dawq, myawqmr garkawv ja cawq tiqjav laer noeq-eu. Awq, aqnyir bursaw beu tiqnan nar tiqnan muiqdzaeq ghardur nga-aer ma. Ardov jir aqjeq aer maqsiq nga. Ardov mar dir aer nyir-aq, ardov mawrhaw aqbur gar nae aqnyir-aq har muiq-eu tiq ghaq nga. Ardov aqnyir bae mawr nar, gaqmya laer dov mawf nya-aer. Haer ardov, myawqmr garkawv maeqcawq tiqjav laer aer nae aqnyir lar-iq de. Maqjav nar nyir oe sawr ma. Aqgeu siq-awr nyir-or, aqnymr aqnyir jawrluf kuvlov-anr hmq yawkhav maqtsaq ghardur nga nyir-a. Ardov aqnyir-euq gharduq yawshuif pov nae taq ma de. Nyir-awr, bursaw-or, nawq aryuif lawrbawq ka maqnga lor. Tov nar nawr aqyuif lawrbawq ka-eu garkawv siqnya paq. Ardov maq aqnymr-anr ka mirnae aqjeq maqsiq nya-aer lawrbawq ka-eu garkawv lawr. Lawrbawq ka-eu garkawv nar aqnyir siqnya nya dov. Ardov siqnya maqnar aryuif bae narhaq jeq. Awq, tov-aer laf nyir-or. Ardov beu aqnyir siqnya mae laer noeq nae narhaq ma-awr. Tov khawf ni, lawrbawq laer aer jeq irlanr yadawr siqnya maqngeur la. Awq, maqgar nga siq-awr. Lawrbawq irlanr dov ur-a laer yadawr siqnya mirnae. Arpyawq, aqduimaf mawr jir ghawqmya shawr mya-awr-iq. Ngeurma nyir, ngamaf yawnyir nyir nga nae tiqkawv arlor taef-aer jawrhuiq laf-eu ngamaf smr. Haer, nyir bursaw-or, nawr iqnan-anr myawq naq-iq laf? Awq, mrmyawq naq nga. Aerkhawf ni ardov pyawq mrmyawq garkawv baw naq nga. Ngeur laf. Aertsoeq ma-or, ngar mrmyawq-anr tiqjav nya-ir. Ngar maeqter ghofyur tawq ma. Ngar taf nar mawr joer taef-a. Tiq-or, yaer taeq saer tiq-aer jawr siq-awr. Awq, yawqnan yawq taef mawr joer taef-a tiq-aer. Iqnan ghofyur tawq ma de. Yawnyir bursaw. Aertiq-aer pyawq deuq beu, aqnyir bursaw nawnyaf ngaeqcawq gar guv-eu sheuq nae of-aer ngaq deuq ma. Tov maqngar nawq yaqba, yawnyaf-anr myawq jav mir nga nar. Maqngar maqngar, nawnyaf ngaeqcawq gar guv sheuq nae of-aer mae da. Maqngar nawq. Khoercaf khoercaf hawq nyir caf, aqdui nyaf jav, jeq caf laer caf. Aqnyir-or, nawqma nargawr-aq tiqnan tiqnan huiqlar gar dur nga ler nyir-awr aqyuif haw-awr. Aqduimaf pur-awq jav lavsav saqlaq ma aer lof-aer-euq meuq-eu sheuq nae ir nae-euq yawqpar-euq bi lavsav ir nmr meuq jeq nga ler nyir-awr. Aqnyir jir kur mawf mya-iq-awr. Aerkhawf ni aqnyir khawf heu paw sanqbof mae tiqpaw laer ghae mirnae maqdan nya. Nar heugar pur-awq ni saqlaq ma maqloq ler beu. Haer tov mar jeq lawr nyir-or, nawq ardov pyawq-anr naqgaq tiqpov kur haw lawr aqma saqlaq lar laer aernaeq lawr nyir-or. Ardov pyawq kur ma, ardov pyawq aer ma, ardov pyawq maqdan laer aer ler-eu. Yawdzanr paq ngar nae teu. Aqbur-or, maqkur-awq ngeur bur-or, aqma arnav-awq maqgar lar mya. Aqma yawqjawr navluf-anr myavlof-aer mya laer dov taef aer mae. Aqbur aqma bae meuq-eu bae byaq-ir nya paq-aer, aqbur laejae haw ma aqma. Yamaeq bur-aq, aqma arnav khawf maqgar mya. Aqma arkhof kawvlar mir-aer heulof taef mae, arnav khawf maqgar mya bur. Aqmur-or, nawr-aq maqgar mya laer aernaeq mr nawr-aq, nawq-eu nargawr-aq tiqnan tiqnan nafler gar dur nga ler mr-awr. Aqjox ghaq nae laejae nae meuq-eu ir nae lavsav ir haw nmr muiq taef-a mr-a. Irma-awr ma, irma-awr. Aqbur jawrduq bae jawr nae sanqbof maeqdan naeq nya saqlaq ma tiq ghaq pov maqmawr mawr khoer pov nae, kawrma irma-awr ma-awr. Muiq mir-a nyir saqlaq ma muiq mae. Aqmuiq jir aqjox ghae nae ghawq laejae ir nae lavsav ir mr de. Aqnyir-awr, irmyaq mr-eu noeq gar cawq mya nya. Jawrduq hawr nae, jadawr hawr nae noeq gar cawq mya. Aqjeq jav laer ngaq bae aer nyir de. Ardov maf irkanr-awq dawqdawq ya le-awq ngar de. Yawqha irkanr-eu noeq-aer aqjeq loq-eu ghawq mya. Aqnyir har janr mawf jeq janr nya ma. Tiqpav lof dzaqdzaq janr nya ma le. Ardov bae aer de. Ardov-anr taef, aqnyir bae mawr nar-iq jawr nav heu taef laer nae, tov mawr nar nyiq taef jeq ma jav nae. Ardov jeq bae ya ngaeq nar. Ardov tiqjeq ngaeq maqbar jav, aqnyir bae khanqlanr taef nya le. Aqjawr nar, uqshiq maqaer nawr ghanr maqaer aqnyir aqgeu jeq jav laer ardov bae naqgaq ngaeq le. Ardov aryaq yawqjawr nar jav ma aqnyir laftav nae nar. Ardov aqnyir laftav yawqjawr nar khanqlanr taef ma. Khanqlanr mya nawq bae. Aerghawq nae aqcawq aer-eu. Aqcawq aer-a. Maq, mqpar aer ma ni, yawqha tsawrhaq lof-aer maernmr lof-aer dov mirnae khanqlanr nya le. Aqnyir-or, aryaq maeq-aer sawr nga. Yawq, of-ir ma, ardov sheuqkhof naeq-aer nya. Ardov, nawr iqnan deuq ma laq? Ardov mr myawf myaqluf nya-aer nyir-or. Aqnyir ardov nae mawrmawf nya. Pawf-iq maqdanr nya ardov ghae. Ardov, nawr aqnymr aqjeq pyeuf-ir nya le? Aqnyir bae dawq ngaeqcawq-ar ngae, maqsiq nya luf taef ngaeq-a nga. Mr myawf myaq mirnae maqdan nya aernar. Ardov, khoerngae caerdzaq gar noeqmawr noeqmawr nuima paer-ir laq? Aqnyir nawq-anr gaq mirnae ngaeq-ir taef. Taqpar ngaeq-awr le nyir-or, ardov mr myawf myaq mirnae maqdan nya aernar. Heu taef ma de. Ardov, mr myawf mrluf narkawv le heulof taef ma. Ardov dan ngae naqgaq ngaeqcawq le de. Tov taef ma de. Mar-iq naqgaq maqkaq ma de. Or, ardov jur, aqjeq ngaeqcawq mawf maqsiq. Aqnyir bur yo, ngar nawrtav lawrbawq ka laer laeqhmq taq le. Lawrbawq arjir tiq mur nyiq mur jir byanni nawr laeqhmq taq aqnyir bur yo le. Ngar pov naeq ma. Nymrnmr lawrbawq ka yaq jir maqngeur mirnae, ngar oeka nae hawnaeq lar ma le. Aqnyir bur yo, nawq-anr noeqmuiq mya aqnyir bur yo le. Awr, ya mae. Aqnyir bur yo, nawr ngar pyur dawv duq nae dawv laf ma nawr sawr laeq aqnyir bur yo armae taqler nga laer aqnyir bur yo. Dawqdawq pyur garkawv nmr tiqjeq taqsar noeq dov. Nymr lawrbawq arjir yar nae, haerka lef-ir nae armyav dur nga laer ngar taqceuq ler oeka ngae ngaeqcawq joer ma dov. Aqnyir bur yo, ngaq-anr siq armyav nawr-aer nawq-anr noeqmuiq ma nyir le. Dov, jeq mr nga dov. Aqnyir-or, aerjaeq khoerngae nan lawr, daqyan nymr baf gharduq lawr, ngaq cawq tiq ghaq irmaer buf-ur lef taq le, khoermyav mawr nga-aer, aqjeq ghae maqsiq. Awq, ngar laf dov. Awq, dov, hawpar jav nga. Awq, ngeur-a lor. Irmaer bof-anr lef hawr nae bofdov taq jir shir bof-ir taq ngaq dov. Aqdui dzawrpaq nga. Saq-aer ngaq siq. Nyir-or, nar nar tiqpov pov pov naeq sir nyir-or. Aqor, baqdui-or, aernar nar jeq taef khawf saef-aer dov. Aqdui dui-aer gar mya le, arlawr nar nar mawr mawf jeq ngar-aer. Mqpar jav nga dov. Awq, ngar lor. Mqpar pov lawr nyir-awq. Aqda, aqda. Tawdeuq maqngar lor. Aer, jeq nga nyir-awq. Arpyawr. Aer, bawrjawr yaqbar-awq, zanrle-a. Nawr jawrgar gha le maqawr maqya mawr myan-ar nya-a. Aqnyir-awr, taeq-ir dov nae tawq de. Ngar ngaqma civ-aer nae dawq ngar civ nae cawq jaeq-a. Aer, bawrjawr, nawr nya beu jeq maqaer ni aqjeq janrle gar bae. Aer, aqyawf gar taef oe mawf nga-aer sheuq nae oe-euq ma nae. Aer, bawrjawr nawr beu taeq teughaq gar oe gar dur-a lawr. Aer, tawr maqngar lawq byan. Nawr nawqma jawrgar irkanr ghawq-aer maqor. Maqmawf-ir-a siq-a. Mrmyawf-anr jir myaq nya-ir. Nymr ngar dzaeq ngaq pyur jav da, mrmyawf-anr jir myaq mirnae tiqgar ir maqdawq nya. Nawr beu nawqma jawrgar ir-eu laer aernar, aryamq beu maqjav ngaq-a lawr. Aqbur mqdaq gha-aer nar beu, aryamq jav ganq nga lawr nawr lawr. Nar tov lawr maqngeur-a yaqbaq. Aqbur mqdaq deuq aryamq yabif mae. Aqyawfmaf mawr nar hawqdui dan lar beu lawr. Ngeur ngar ngeur ngar. Nawq gharduq nawr-aq ngeur taef-a. Nawr tiqjeq maqngaeq nyi, tiqjeq maqaer nyi tov taev jawr ghae-eu beu. Jeq aer-aer baq nawmaf. Jeq maqaer nawr ghanr maqaer-eu aqdir aqyawf jawr nav tiqgar lof jawr nga jeq aer laer aer nawmaf. Ardov maqnga-ir, ngar-aq bursaw-euq garkawv ja mawf nya laer aer taef-a nawq-anr. Aer? Bursaw-euq garkawv aqjeq laer? Banjir-or, nawr bursaw-anr gaq nar gaq nya laer kawr aernaeq-awq nga le nawr. Ngaq naeq haw-eu arpyawq-aer bursaw-anr gaq-euq loq gar dur nga. Hawr ngae nan arnyaf arpyawq jawrgar ir ngae aqyawfnyaf tiqkawv arlof-aer jawr-eu nawr mawr-euq maqngeur lor Banjir-or. Aqyawfnyaf-aer-aq daqyan nymrma bae armyawf tiqkawv arlof-aer mr mirnae heugar jawr nga de. Aqtov maqngar le Banjir. Ngar aer ghaq nawr nymr lof-aer tov-aer noeqjir noeqjir-aer tov taef-aer noeqjeur noeqjeur jawr nav nar-aq, arpyawq maeqnan bi caw tae-aer gar hawr mar ngar tiqnan bursaw. Aer taf taef-a taf Banjir-or nawq nae taf mae le. Arpyawq khoer miqhaq uqmya jawr nga de. Aqbur deuq-anr dawqmuiq bifnya nga khoer aqyawf. Nymr bursaw arpyawq maeqnan bi caw tae-aer nae nawr noeqshaq gar maqhaw mawf-awr nya laer aer-eu saq taef-a Banjir-or ngar nawq-anr. Gaq nar gaq nya laer kawr aernaeq shawq. Nawr mya-eu baq. Nawr nawq nuima lafkhoer taef-aer tov noeqnoeq tov janqtaeq janqtaeq jawr nae, nawr gaq nar gaq nya laer maqaer naeq gar aqsawr-aq siqnya. Ngar bursaw bae gaq nya laer maqaer naeq peuq nya-ir baq. Nawr aryamq teumyanr myanr ghae ghae taq jawr le. Nawr aqyawf naeq-aer garmanr kaq-ir nae, nawq nuima navnar shaq gar maqhaw mawf nya. Aqjeq jir aer-eu baq nawr ngaq. Ngar aqyawf aryamq yawf keuv-ar nar ngar aqyawf bae gaq nya laer tiqnan ngar aqyawf bae aerdov peuq ma. Nawr tiqnan tiqnan laer aer taqpar jawr. Nuisawq nar yaqha-awr miqhaq-euq laqtaf nuigaq arnan keuv-ar shaw ngaq de. Nuigaq arnan khoer laer ngar laer aqjeq taf-aer baq. Gaq taf-eu arnan laer nawr laer nmr-aq maqtaf-ar maqtaf-awr Banjir hawr ngae. Aqnymr nar nawq naeq-aer taf-ar shaw ngaq de. Nawq nae gaq-eu ghaq jawrlar shaw-euq mir-aer aryaer yur-aer ir nae bifnaeq-ir arnan keuvlar shaw ngaq-awr. Aer? Ngar laer bursaw laer beu miqha yaqhaq maqngeur sheuq-aer baq ngaq nae arjeq par taf nawr. Arlor Banjir-or nawr. Miqha yaqhaq maqngeur nga laer-aq aryaer yur nae ir nae bifnaeq-eu aqjeq par banq nar Banjir-or. Nawr aqyawf-anr gaqluf nga laer aqyawf nuima-anr bisiq ler paq-aer laer aer-eu geuf-ir Banjir-or ngar nawq-anr. Tov aer lof-aer baq. Euq-awr. Nawq-euq mawrdo hawr ngaq mawrdo laer parmawf-eu dui nya Banjir-aq ngar nawq nae. Maqpar nya maqpar nya. Iqnan beu aqjeq jir noeqdov nya-aer baq baq ngaq navmaqtser bar siqnya-a nya beu. Ngeur myaf-aer aqdirnyaf cawqcawq yawghoer mirnae aer ma. Garnae nya taf nar gaq jeq garkawv nae taf-aer nar ngaq narhaq-ar le. Ngar janrnaeq. Ardov iqnan yawnav nar ngaq-awr. Ngar ma nyir-awr iqnan nuigaq arnan mir-aer, aqnyir lavsawq bif bifnaeq mawf mir-aer yawnav-aer oe lawr. Aqcawq mawrnar yawqjeq-awq laer naeq-ar nga. Yur-awq le nyir, yur-awq le. Ardov nyir bae gaq nae bif le. Yur-awq le. Ardov nyir bae gaq nae. Banjir-or! Aer Banjir-or! Banjir-or! Aer Banjir-or! Aer Banjir-or! Nawr jeq lar-euq gar bae. Ngar lar-iq laf, bursaw mawr lar-iq laf. Arpyawq-or, nawr tov janr maqtsaq pyawq le nawr. Aqjeq laer beujeq ngar janr maqtsaq laer. Aer bawjov-euq jeq ghaenya-eu. Nawr jeq aer ngar tiqjaq ngae. Arpyawq-or, bursaw ngaq yir nae gaq baebae ghaq de. Ngar aqyawf bae arnavni taqhuiq nae arnavni gaq laer nawr siqnya mq nga. Nawr tov janr janr maqtsaq-aer nawr. Or, banjir-or, banjir-or. Nawr beu nawq gharduq daer sharnoeq lawr ngaq-awr. Nawr bursaw bae gaq lof-aer ngar jir bursaw gaq nga le. Aqnymr hawmyanr maqghae nga nyaf jir caer bar-aer ma. Bursaw dawqpae ngar maqngeur nar, dzer aqli deuq dzawr ngar maqmawr mawfnya. Ngaq-anr maqnoeq saq mawfnya. Tov nar-aq, banjir-or, nawr navtaf nar bursaw nae taqpar ngaeqcawq de. Bursaw nae ngaeqcawq yamawr nar nawr ngaq garkawv yasiq nya taef-a. Banjir-or, ngar nawq aer haw mq nga lor. Gaq jeq laer tafler nar, cawq laer maqbaw-a laer. Bursaw bae aryaer bif-ir meuq-eu banjir-eu jeq ghae-aq. Aqjeq ghae-aq noeq gar maqtsaq-a nawr mae. Ngar mae yabaq-awr maqya bif-a. Aqjeq mirnae maqbif-awr nawr maqle-aq lor bursaw jawrgar. Le ma-aer ba, aer-awq ngar maqya bif-a. Arpyawq baqdanae maqya bif-aq lor hawr banjir. Ngar mae yabaq-awr, arpyawq nya taf nar bursaw bae taqngaeq cawq laer ngaq bae aer-a le. Arpyawq tov aer-a laer banjir. Marmar dir nar arpyawq tov aer maqtsaq-eu ma-iq. Nawr bursaw bae yaler-a laer aqyawf jir siqnya nga teu-a. Maqngeur nga le, maqngeur nga le. Nawr bursaw-euq laqtaf nae jawq nawr mawr Miqyaer jir kov-a le. Nawr bursaw jawrgar ir nae narhaq-ir. Nawr arpyawq naeq-aer ngaeqcawq luf-ur laf laer. Mqpar geuf nya ngar, yabaq mqpar geuf nya. Arpyawq-anr nae bursaw nya aqmyan yahaq pyeuf-ir sanq. Miqyaer maqghae aqyawfnyaf jeq caer bar-aer mae. Maqpyeuf nya paq ler banjir-or tov-aq. Nawr arpyawq nae jaqmyawf bimyawf-awr nae aer paq ler. Naqgaq kur-awr shir kawkawr-aer bursaw bae. Maqpar kur ma yabaq. Aqyawfmaf danqdzaq-aer keuv-a ma laer aer khoer ngar taesar-aer maqgaq peuq nya yabaq. Jaqmyawf maeqshi shir ya lor, geufmawf jeq-awr yurgeuf lor, maqsiq maqmawr gar ir byov shawr-eu ghaq, iqnan keuvni ngoer ngoer shaqluf gar, aqgeu ngae nan ghof haw lar. Maqya maqya tov ghae jawr nae maqya kawkawr, nawr garkawv kawv nae taf-aer nar tov ghae jawr maqya. Khar le-awq naeq ngar kawr naeq arle maqgaq le. Nawr naqgaq maqkur nar aqyawf garkawv yawshaw shaw laer maqpar yasiq maqya nae. Aqnyir-aq, aqjeq teunar cawq gur-eu lawr. Tiqmir nar ardov lar laer maqsiq nya nga nya. Aqjeq maeqhaer haer jeq jav ardov. Aqnyir-eu ardov kurlawr bae lawr sanqbof tiqtaf.